Chan chi kama'in li xloq'laj aatin li Qaba Dios, Jarub' chihab' pe wanko chi xninq'ehinkil? Jarub' chihab'? Yemoq chi junilex b'i'. Jarub' pe? 39 años. Sa' ch'oolejil choq' aawe, qana' Angelina. 39 años. Jo'ka'in chaq anaqwan 39 años napulumb'ak sa' xb'een li ruuchich'och' chi yo'laak. Xik'i tana qe saho' li na'b'ej yuwa'b'ej. Naq tyo'laaq jun laak'uula'al, tsaho'q aach'ool, tsaho'q aawaam. Pe'yaal? He', ma naq napu mare chenk'at wankeb' wiib' inkok'al, meejot' eerib', meeye naq toj saajin k'a'. Wank ixaqil, sumsu'kin, wankeb' wiib' inkok'al, wan inkomayr, wan inkompaayr, wan wal chi yo xjunilal. Entonces, sa' ich'oolejil choq' re li junkab'al a'in, Choq' re li ralal xk'ajol chixjunil. Ink'a' nannaw jarub' li ralal xk'ajol, pero nannaw naq wank wankeb' chaq aran sa' xtenamiteb' laj q'a'is. Chan chi kama'in li loq'laj aatin, Junelik chan sahaq eech'ool, chan li raatin li Qaawa' Dios. Li Dios, ex was wiitz'in, naraj naq sahaq sa' xch'ool li winq li ixq sa' rochoch, sa' xtrab'aaj, a' yaal li b'ar li Dios naraj naq sahaq li qach'ool. Pero wank jun li ink'a' naraj naq wanq li sahil ch'oolejil sa' li qajunkab'al. Ani xk'ab'a'? A'an laj tza li maa'us. A'an ink'a' naraj naq wanq li tuqtuukil usilal, a'an li maa'us ink'a' naraj naq wanq li sahil ch'oolejil sa' li qajunkab'al, ex tenamit. Wi wan li ch'e'oj ib' sa' li qajunkab'al, wi kama'ano li mis sa' li qochoch, maaye naq rajom li Dios a'an, rajom li diablo, ex po'r. Pero chan ru naq taa'elq naq taachalq atuqtuukilal? Ka'ajwi' rik'in li tijok. Ka'ajwi' rik'in li tijok. Junelik sahaq eech'ool, chan. Siete naxye, Junelik chextijoq, ab'i? Junelik chextijoq, chan li raatin li Qaawa' Dios. Chextijoq junelik, moko toj ka'aj ta wi' sa' doming taayal chaq atijok ink'a', pero makach'in aj paab'anel Katolika kama'an, toj sa' doming naq ch'ina yal chaq atijok, pero usan wi' txik, mare rab' xchap sa' doming. Jiilan chi t'uyank, maachik atiq saq'e, feliz la vida se ab'aran. Kim qana' cha xe'xlaq'ab' rib' sa' ch'en xqana'chin aran, xe'ok chi ilok sa' Face, wan taaraj atijok, wan taaraj aloq'onink, pero Maak'a' xk'as chirix a'an, pero chalq b'i wan ach'a'ajkilal toj arat silib'i re chiru li Qaawa'. Junelik chextijoq, chan li raatin li Jehova Dios, i? Junelik chextijoq. Sa' li qajunkab'al rajlal tootijoq sa' li qochoch. Saqewq li kutan, Qaawa' Dios, b'antiox aawe, chaq li b'eelomej, xinsaqew at Qaawa' sa' linch'ool, sa' xch'ool li wixaqil, sa' xch'ool li walal ink'ajol, b'antiox aawe, Qaawa' Dios, jo'ka'in taxaq naq tqaket li jun kutan. Ok wi' chik a qana'chin chi xk'atq, Ayos, Qaawa', chan, xinsaqew, wahi' xaq linb'eelom sa' qach'ool sa' wiib'al, wahi' eb' li walal ink'ajol xe'saqew, b'antiox, Qaawa'. Ma jo'kan naqab'aanu? Ma jo'kan naqab'aanu? Ay Dios, maachika li qanab' piano ak naq kutan naq xreek'a rib' tinyuwa' ma wi' chi to'an xokb'e chaq rib' sa' xwarib'aal jun xaab' jun re xqawa'chin xk'e chaq chi roq naxchal sa' rajb'al li ru ok xtz'ab'al xam ma wahi' chi wan atijok a'anan. Ma sa leech'ool chejunilex? K'anal li aplauso cho'q re li Qaawa' b'i'. Ma wahi' chi wan atijok a'anan. Aajel ru li tijok sa' li qajunkab'al. Laa'in junelik nanyaj wi' sa' ink'aleb'aal ex komon, moko toj doming ta tootijoq, tento naq laj paab'anel Katolika kaminaq sa' li rochochil wank jun xch'ina artal. A'an aj Katool xk'ab'a' a'an, Katolika tz'aqal. Pero wi laa'o aj Katolika maak'a' junaq qa'artal, moko yaal ta naq laa'o aj Katolia, kamiis naraj naxye. Laj Katolika wank jun x'artal, wank jun ch'ina jalam u, wank uutz'u'ujinb'il xb'aan, mare wank junaq li xsantil hu, malaj li xb'ichleb'aal, wank li xkandeel, malaj jun libraq li xpom aran, wank chi oyb'enink. A'an li naraj li Dios sa' li qajunkab'al. Pero makach'in aj Katol, yaal b'i naq wank x'artal at aayan, pero saber k'aru tub'u xmol kaxlan, xhuy'al, xiyab' wank aran. Toq'e xchalk junaq tijok sa' rochoch, toon ch'ina yal xyamlesinkil xrapu xraqe' xtuub' wi' chi li k'aru traj chiru. Ma wank aj paab'anel kama'an? Aha, yaal a'an. Traj junelik uutz'u'ujinb'ilaq ru. Aran naraj naxye naq aran tootijoq chiru li qaartal. Ah, pero nintijok ajwi' sa' linch'aat, ma junelik tib'i santa laach'aat. Wank junaq laartal aran tattijoq, taayaab'a xk'ab'a' li Qaba' Dios. Wi yajat a'an si wank aak'ulub', pak'pooqat, Dios, wa, k'irtasi b'ar xinpalto. Ah, si najye naq yajat. K'a' chik akuy awakliik, tijon sa' yokyo. Mientras que toj kaw laawoq laawuq', patz' xkawilal laajunkab'al rik'in xb'een aawaq', rik'in xyaal aawu. Naab'al neke'xye, Chan naq tinyaab'aq sa' tijok? chankeb'. Ma jiljo tab'i' inkamenaq toq'ob' aawat po'r? Ma toj sa chi taawaj tutz'tuuq junaq aakamenaq toj naq silnaq xb'aqel aawe chi yaab'ak? Naq toj wan li sahil ch'oolejil yaab'an chiru li Dios Qaawa', jo'kainaq taxaq xsahil li qach'ool, li wixaqil, li walal, laa'inin Qaba' Dios, yaab'an xpatz'b'al li tuqtuukil usilal sa' laa junkab'al. Naab'al qe laa'o naq kama' naqaye, Chol naq tinyaab'aq. Ya moko chanchan naq teke aach'ool naq nakattijok, jun chikan k'a' ta xat-atin nakattijok e chi xkomon b'i'anan. Japin aawe sa' tijok, chan taawaj ab'inb'ilaq aatij xk'ub'an. Ok raj chi tijok japin kere ka'aj xraqe' xtijok ut ch'olch'o ta xik'ul xye, xsachje' xtij sa' xch'ool. Junelik chextijoq, chan li raatin li Qaba' Dios. Laa'ex li junkab'al, Qawa' Rolando, Qana' Angelina, junelik chextijoq sa' lee junkab'al. Ha' sa' eerib'al teech'inelaq'eb' eerech'in lee sumaatin, textijoq chiru li Qaba' Dios, texyoxinq chiru li Dios. A'an naraj li Qaawa' sa' lin yu'am, sa' laa yu'am, sa' li qayu'am chiqajunilo. Jo'kan re xajkil leex kok' winq kok' ixq, chextijoq ajwi'. Tzolomaq eerib' chi tijok. Li saaj anaqwan ka'aj chi li sa naxik xch'ool, pero yooq aran 12 de la noche ma traj tijok yooq aran. Yooq aran. Tz'apri sa' xch'aat ok xyiib'ankil junaq xTikTok, a'an ajal li ru. Pero k'e chi tijok, moko najnaw ta tijok. Pero ab'i sa' celular naq chap jun oraq achinak sa' celular. Pero xtijok chiru li Qaba' Dios yataak'a na'ok wi'. Hulaj kab'ej tatk'amoq, tatk'ame'q at po'r, chal ch'a'ajkilal, k'a'ru taanumsi wi' li ch'a'ajkilal, majo nakatxtenq'a laa celular naq ka'ajwi' naxik wi' aach'ool. Majo nakatxtenq'a. Majo nokoxtenq'a sa' li ch'a'ajkilal. Ink'a', moko tooxtenq'a ta. Li tenq'anqe a'an li Qaba' Dios tenq'aninqe. Junelik chextijoq, chan li raatin li Qaba' Dios. Chexyoxinq chirix jo' ch'inan jo' li mal li nekek'ul. Ab'i? Qana' Angelin yoo chi tyoxink. Xk'ul 39 años. Xe'k'uub'an tana roch'en xsumatin Qawa' Roland. Ink'a' ninnaw ma sa' xch'ooleb' lix kok'al xchal, ma sa' xch'ool Qana' Angelin, ma sa' xch'ool Qawa' Roland, ink'a' nannaw. Pero si xe'k'uub'an sa' wiib'al, ink'a' raj incumpleaños Qawa', ma, ma, ma Qawa', ma la, ma Roland, sabe k'a'ru xye xe'k'uub'an, pues, pero xwulak li k'uub' xe'xk'e jun li b'antioxink. Te'qab'oq aj wajb'anel us xe'chal toj Kaabong, xe'chal laj Vida Nueva. Xe'xye tana naq te'xk'e inb'oqb'al, pues wankin arin anaqwan. Jun li b'antioxink, te'qab'oq laj k'anjel sa' li qa'iglesia, te'qab'oq li familia, te'qab'oq li komonil, pues wayko anaqwan chi b'antioxink chiru li Qaba' Dios. Pero b'antioxinqo b'i' tijoqo, twulaq xq'ehil tijok, tijoqo chirix qana Angelina, tijoqo chirix qawa' Rolando, tijoqo chirixeb' ralal xk'ajol. Ink'a' nawaj ok tijok, b'oqb'oq xse'qu chi ka'yank aran, ink'a'. Tijoqo. Xoob'oqe' chi tijok, malaj ya ka'yank xoob'oqe'. Tijok xoob'oqe', moko ya ka'yank ta. Tijok xoob'oqe' kixpo. Che'xtioxinq chirix xan li jo'ch'inal jo'limal li neke'k'ul. Xk'ul xyu'am xb'antioxi. Mare xru junaq aawochoch b'antioxi re li Jehova Dios. Xaloq' junaq aakaar b'antioxi re li Qaawa'. Mare xinloq' junaq inwex b'antioxiiq re li Dios. Xinloq' junaq inkamiis inb'antioxiiq re li Qaawa'. Ayo, sawa, xinloq' xaq jun inkamiis, ch'ina-us Qaawa', b'antiox, qab'antioxiiq re li Dios. Laa'at qana'chin, mare xloq' junaq aawuuq laab'eelom. Ayo, sawa, xloq' xaq jun li wuuq linb'eelom, at inDios laj 500 quetzal, pero k'e chaq xkawilal chi trabajik Qaawa', b'antiox, xek'e xmetz'ew linb'eelom, chaqat re li Dios. Mojo'al ma b'antioxink naq k'oxla li qana'chin, naraj ta ak xsur. Roq'el uq toj jun chi maji' nakaloq k'a' chik ru junaq chik intakon chan xkomon yo xpatz'al moko b'antioxink ta naq k'oxla. Sa' lee ch'ool chixjunilex, k'ehaq li aplauso cho'q re li Qaawa' b'i' chixjunilex, i. Che'b'antioxiiq rik'in chixjunil li nekek'ul chan qe li raatin li Qaba' Dios. Anaqwan yooko sa' b'antioxink. Ch'ina'us a'in xe'xk'uub' li junkab'al. Yooko sa' cumpleaño. Chaab'il a'an. Pero naab'al neke'xninq'ehi xchihab', naab'al ru ninq'ehink chihab', wank ajwi' xfamiil xb'oq, ajwi' xe'ch'ina wa'ak xraqe'k aran. Wank chik kama' rik'in tijok, wank naq ajwi' laj k'anjel, entonces jalan jalan naqab'antioxi li chan ru naru chiru li junkab'al. Pero wank ajwi' neke'x neke'xk'e xcumpleaños rik'in kalaak. Ah, ma ye naq nasaho' sa' xch'ool li Dios rik'in a'an. Ma a'an tab'i' xyo'ob'tesin aawe? Ma a'an? Ink'a'. Ma ma nakak'oxla naq nasaho' sa' xch'ool li Dios naq kama' naqab'aanu? Mare xe'qach'utub' laj k'anjel chi tijok, ka'ajeb' laj k'anjel xe'qab'oq, porque a'an, pero naqaj taq xraqe', pero tz'aqal seeb' xkul li k'anjel xko' xik li oor, chan. Ah, porque naxnaw naq jalan chi ok re xb'aanunkil taawil. Maak'a' xtz'aq a'an, kixab'aanu li tijok tojo' naq xatkoklaak xb'aanunkil a'an li kalaak, maak'a' xtz'aq xab'aanu at poor, maak'a' xyaalal. Ninye eere k'a'ut porque laa'in xinmatk'i aran sa' link'aleb'aal naq xwank ajwi' nab'aanumank li na'leb' a'an pero anaqwan b'antiox li Dios yoo chi elk. Jun kutan xkoho sa' jun li k'anjel rik'in jun li komon, jun li cumpleaños ajwi', wankeb' chaq ralal Estados Unidos. Xk'atman li pom como cuatro libras, k'ajo' li b'ichank xe'chal aj yajwajb'aleb' chirix xb'aanumank aran. Pero naxraqe' kokla li kalaak xe'xsak' rib' kik' re ruheb' ut aran xmatk'i naq Li k'anjel a'an chan yatak'a' xtz'aq yatak'a' xyaalal. Tz'aqok xb'aanu sa' eeyaalil. Por eso wi taak'oxla naq kalak mejor ja'anaq aab'aanu, maach'e' li raatin li Jehova Dios. Maatoch'e'. K'a' taj e taab'oqe' chi laj po ri k'anjel te'xkuy xwara chi maak'a' xyaalal te'xb'aanu. Ma sa' leech'ool chejunilex. Aran utan naq naq nachal li ch'a'ajkilal sa' qajunkab'al, Ayos, ink'a' chi sa sa' xch'ool li walal, ch'i'ch'i' aj chik kiqix, ink'a' tik ru xohe'xjo' tana, xohe'xtuula tana, ani ttuulanq aawe, ya mismo xatuula aawib', xjosq'il li Dios yo chi chalk sa' xb'een laajunkab'al. Maajun natuulank qe, mismo naqajot' qib' chiru li Dios. Ma nakak'oxla naq taak'e burlar li Dios? Maab'atz'u li Dios b'i'. Ma qiitz'in li qaDios? Ma qiitz'in li qaDios k'aru nekeye? Moko qiitz'in ta li qaDios, a'an nim xwankilal, a'an xyo'ob'tesin aawe, a'an nataqlank sa' aab'een naab'al naqaye, Laa'in nikintaqlank, k'aru tinb'aanu? Yaal naq laa'in moko tintaqlanq ta sa' aab'een, chi moko laj k'anjel te'taqlanq sa' aab'een, pero wank jun laaDios, a'an nataqlank sa' aab'een, a'an nataqlank sa' inb'een, a'an nataqlank sa' qab'een chiqajunilo. Pe'yaal chejunilex? A'an nataqlank sa' qab'een chiqajunilo. Yaal nakayat por naq li moko tinruuq ta chintaqlanq sa' aab'een. Pero wank jun laa Dios nataqlank sa' aab'een. Li xyo'ob'tesin aawe, li nakuentenink aawe. Ah, pero li nikintrabi, jo'kan naq ninkuentenin junkab'al. Wi traj ink'a' tk'e aakawilal li Qawa Dios chalq junaq rahilal sa' aab'een, ma tatruuq ta xkuentinkil laajunkab'al? K'e reetal. Li Dios nab'aanu re chixjunil. Jo'kan naq xye raatin li Qawa Dios, junelik chan chexb'antioxink. Ch'ina'us li b'antioxink chiru li Qawa Dios nank'eb' sa' xch'ool li junkab'al a'in. Yookeb' chi b'antioxink, a'an li naraj li Qawa Dios. Xb'aan naq a'an a'in li naraj li Dios li teeb'aanu. Ab'i, xb'aan naq a'an a'in li naraj li Dios li teeb'aanu sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus. 19 naxye, Meechup xxamlel li Musiq'ej. Ab'i, meechup xxamlel li Musiq'ej. Li junkab'al kristiaan, li sumsuukil winq, a'an santil junkab'al, wan xmusiq' li Dios aran. Pero chan li raatin li Qaawa', meechup xxamlel li Santil Musiq'ej. B'ar naqachup xxamlel li Santil Musiq'ej sa' li qajunkab'al? Jo' naq xinye re, naqab'aanu k'a' ta chik chi na'leb'il sa' li qochoch. Malaj li winq xpo' xna'leb' xtaw jalan chik li ixq, malaj li winq xpo' li ixq xtaw chik jalan li winq, aran naqachup li xxamlel li Santil Musiq'ej sa' li qajunkab'al, ex po. 20 naxye, Meetz'eqtaana raatineb' li profeta. Ab'i? Maatz'eqtaana raatin li profeta, chan. Kiyo chi ch'olob'ank junaq, ab'i, maatz'eqtaana li raatin li Dios, li yo xyeeb'al junaq laj ch'olob'anel. Naab'al qe laa'o nokopo' sa' xb'een laj ch'olob'anel naxye li raatin li Qaawa' Dios, Es que akram maan mas xiikil naxye, pero qilaq wa tana ma ink'a' tana t'ane'q. A'an naqaye, K'a'ut naq naxye li winq li ixkamal, Yal toj say wank aran nareek'a, yal ink'a' naraj jalaak, yal ink'a' naraj xpaab'ankil li Dios chi junwaakaj, jo'kan naq kama' naxye. Pero li winq li ixq naraj jalaak, naraj tixjal li xyu'am, naxye, Ay Dios, yaal ajwi' taak naq ink'a' us yookin, Qaawa' Dios, kuy inmaak, yaal ajwi' naxye laawaatin. A'an a'an li winq li ixq naxk'e obedecer li Dios ut nasaho' xch'ool li Dios rik'in li winq li ixq a'an. Pero li winq li ixq napo' sa' xb'een li raatin li Qaawa' Dios, Napo' ajwi' li Dios sa' aab'een laa'at. Qab'ihaq li raatin li Qaawa'. Meetz'eqtaana raatineb' li profeta, chan. 21 naxye, Tz'ilomaq eerix chixjunil, chan. K'uulahomaq sa' eech'ool li us. Ab'i, k'uulahomaq sa' eech'ool a us, chan. Meek'uula sa' eech'ool ink'a' us. K'uulomaq sa' eech'ool li us, chan li raatin li Qaawa' Dios. Meek'uula sa' eech'ool li ink'a' us, chan. Pero laa'o naab'al ha' li ink'a' us naqak'uula sa' qach'ool. Li raatin li Qaawa' Dios tinpatz' eere k'a'ru numel jun li sa' li doming chaqin eere, saber ma wank sa' eech'ool anaqwan. Pero wi taraj ani xjob rib' sa' b'e tinpatz' aawe todavía tz'aqal sa' laakulul anaqwan. Aunque ink'a' aawe xye, aunque ya nume'k yookat, xach'ina kotz aab'een naq taaye aakib'. Yoor ya re taawil k'aru yoo xyeeb'al, pero tz'aqal xkana chi chaab'il sa' laakulul. Naq tatjulaq lehi ok aawe xyeeb'al, kamik xkub'i chaq sa' b'e, Dios tinna' tinyuwa' tz'aqal xutaanal tz'aqal. Pero raatin Qaawa' Dios maajun pera sa' xch'ool. A'an chik ink'a' us nujenaq arini, pero raatin Qaawa' Dios maak'a' aran. Kolo, chekolaq eerib' chan chiru chixjunil li k'a'aq re ru li maa'usilal. Ab'i, kolomaq eerib' chiru chixjunil li k'a'aq re ru li maa'usilal. Jo'kan naq xinye re li anjel re xtenamit, a'an li tijok chiru li Qaawa' Dios. Kiwan li rahilal, li ch'a'ajkilal, tijoqo chiru li Qaawa'. Sa' ch'oolejil cho'q eere Qwa Rolando ut qana' ani xk'ab'a' qana' Angelina, nink'e xsahil eech'ool. Junelik chextijoq chan li raatin li Qaawa' Dios anaqwan. Junelik chextijoq sa' lee junkab'al, junelik chek'at lee pom lee kandeel. Junelik chextijoq, chatijoq chirix laa b'eelom ut laa b'eelom tijoq chirix. A'an naraj li Qaawa' Dios sa' xb'een li qayu'am ut chextijoq chirixeb' lee ralal eek'ajol. A'an a'an naraj li Qaawa' sa' xb'een li qayu'am. Li Qaawa' natenq'aninqex po. Naq wanko sa' li rahilal, sa' li ch'a'ajkilal, li Dios tokooxtenq'a. Arin sa' xb'een li ruchich'och' numtajenaq li maa'usilal, numtajenaq li rahilal, pero li Qaawa' natenq'aninke. Sik' li Dios, us ta nakaweek'a wank hoonal nekereek'a sa' eejunkab'al naq ink'a' raj chik neketaw ru k'a'ru teeb'aanu, pero sik'omaq li Qaawa' Dios, yaab'omaq xk'ab'a' li Qaawa'. Kixchal li ch'a'ajkilal sa' xb'een leejunkab'al, tijonqex, yehomaq re li Qaawa' Dios, yaab'omaq xk'ab'a' li Qaawa'. Naq ink'a' chik neketaw ru k'a'ru teeb'aanu, tijonqex, yaab'omaq xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Tijonqex, yaab'omaq xk'ab'a' li Qaawa'. Sa' li ch'a'ajkilal tatyaab'aq, sa' li rahilal tatyaab'aq, pero wank jun li qaDios li nokooxtenq'a. Arin naqach'e' qib', pero li Qaawa' Dios maajun aj tz'eqtaana. Mare li was wiitz'in xik' nikinril, mare laa was aawiitz'in xik' nakatril, pero li Dios moko xik' ta nakatril, nakatxra li Qaawa' ut a'an li chisaho'q wi' sa' aach'ool. A'an li chisaho'q wi' eech'ool ex li junkab'al. Mare neketaw li tz'eqtaanaak, li xik' ile'k, li majewaak sa' lee junkab'al, pero wank jun li Dios li ink'a' nekextz'eqtaana, li nasaho' sa' xch'ool sa' xb'een lee yu'am ut sa' xb'een lee junkab'al ut a'an li chisaho'q wi' sa' eech'ool. Laa'in naab'al sut nanye xtenamit. Laa'in xink'ay chirab'inkil li majewaak, li tz'eqtaanaak. K'a' tatwaj wi' uxta tinxmajewa, ma a'an ta nakuentenink ke? Pe'yaal? Ma a'an ta nakuentenink ke? Pero wan laa'o naqak'ula sa' qach'ool nokoo'ok chi yaab'ak. Dios, k'a' tikixaq naq kamanin? Ma kimatan tikixaq chanko chi kaminin. K'a' maakanab' aawib' re, nasaho'k b'i' li maa'us aj winqal. Tijon b'an ye re li Qaawa' Dios, tijonqex yehomaq re li Qaawa'. Usta xmajewa maak'a' taawaj wi', ma a'an ta nakuentinink aawe? Usta ink'a' nakatraj nakatril, k'a' ta taawaj wi', ma a'an ta nakuentinink aawe? Ma a'an ta naxorok aawa? Usta nanapo'k chawu, maak'a' nawaj wi', laa'in kama'anin. Usta tinxik tinril, usta ink'a' nikinraatna, k'a' tatwaj re? Ma a'an ta nach'ikok inwa sa' we? Usta ink'a' tana tinraatna, pues maak'a' ink'as chirix. Sa inch'ool laa'in. Loq' naq sahaq qach'ool kech'en li wixaqil, koch'en li walal ink'ajol, ut sahaq qach'ool xsik'b'al li Qaawa' Dios. Es lo único. Eh? Qayalaq qaq'e xraab'al li Qaawa'. Arin sa' ruuchich'och' wan chixjunil. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q aawe, qana'anjelin xamaatni laachihab'. Ink'a' innaw maare wankeb' laakok'al arin ink'eheb' sa' xch'ool. Ex alal k'ajolb'ej, cherahaq leena' leeyuwa'. Porque nimla maak laa'o naqatz'eqtaaneb' li qana' qayuwa', chan sa' li Eclesiástico capítulo 3 verso 16 naxye, Li natz'eqtaana re li xyuwa' naxmajewa li Dios, ut li naxk'e xjosq'il li xna' chan a'an majewanb'ilaq xb'aan li Dios. Sabi? Wi yo'yo laana', maahob' laana' li naxmajewa li xna' chan naxchiq' xjosq'il li Dios ut namajewaak a'an xb'aan li Qaawa'. Abi? Li natz'eqtaana re li xyuwa' chan naxmajewa li Dios. Ex alalb'ej wi nekehob' qawa' Rolando, nekehob' ajwi' li Dios chan. Nekemajewa ajwi' li Dios. A'ut li naxk'e xjosq'il li xna' chan, a'an majewanb'ilaq xb'aan li Dios. Abi? Wi laa'in nank'e xjosq'il linna', wi namajewa linna', tinxmajewa li Dios. Naab'al sut naqaye, K'a' ta wi' naq ink'a' nin'usa sa' junkab'al, k'a' ninwakliik? Pero Maria xik' nakawil laana', Maria xik' nakawil laayuwa', Maria xik' nakawil laj aleeb'ehom aawe. Aran wan li ch'a'ajkilal. Aran wan chixjunil. Qarahaqeb' li qana' qayuwa', laa'at li wechteelomal ra laana' laayuwa' ki toj yo'yooko. Ra ajwi' laana' laayuwa' ut ra xna' xyuwa' laawixaqil ajwi'. Moko ka'aj ta ki linmama' laa'in tinra, moko ka'aj ta ki linpapa tinra, tinra ajwi' xmama' li wixaqil. Porque b'antiox ra xk'iresi jun wixaqil, xmaak'a' naq ink'a' naweek'a li ke, pe'yaal? Eh? Qab'antioxiq re li Dios. Jo'kan ajwi' laa'at ixaqilb'ej. Wi toj yo'yo laamama', ra laana' laayuwa', wi toj yo'yookeb' laasuegro laasuegra, ra ajwi' laj alehob'oom aawe, ra maatz'eqtaana. Moko ka'aj ta wi laamama' taara, taara ajwi' xna' laab'eelom. Wi ta raj maak'a' qana'chin a'an, ani raj nawark chak'atq anaqwan? Ani raj naloq'ok junaq awmaatakonxa' pero kami nakatb'eeki? Ani raj naloq'ok re wi raj maak'a' na'b'ej a'an? Pe'yaal? K'ehonaq li aplauso choq' re li Qaawa' Dios. Maa'ani raj. Mare wank jun aab'eelom mas nakatxra, naq nak'ulunk sa' xtrabajo naxk'e jun aach'ina tz'um chan aawe. B'antioxi re li Dios. Kiwank jun aab'eelom mas nakatxra, b'antioxi re li Qaawa'. Dios, b'antiox aawe suegr chaqat re. Tz'aqal mas chaab'il laayum, mas nikinxra chaqat re. Eh? Nagaj laat b'eelomej, li mas nakatxra laawixaqil. Mar ak xwakliis taawatin xb'aan nakatk'ulunk sa' aatrab'aaj. Way way aawatin atin chan aawe makach'in xloq'al li ixq. Dios, mas taara. B'antioxi aj k'irel li na'b'ej. B'antiox aawe qana' Sion xek'ires jun aawa', pero mas nikinxraako' chaqat re. Jo'q'e naraj k'a naj k'e inwa chaqat re. Makach'in xloq'aleb' li na'b'ej yuwa'b'ej xpo'r. B'antioxeb' re a'an wanko laa'o. B'antioxeb' re a'an. Qaraaqeb' li qana' qayuwa'. Qaraaqeb'. Ex alalb'ej rahomaq lee mama', rahomaq lee papa'. Qawa' Rolando, qana' Angelina. Rahomaqeb'. Sa' jun kutan te'elq sa' eeyanq, maak'a' chik texruuq xb'aanunkil. Pero wan naq toj aran naqach'utub' qib' laa'o li alalb'ej, makach'in alalb'ej ka'ajwi' xk'ame' xkoho. Ya us li tk'ut ru chiru jun chihab' rik'in xna' xyuwa', ka'ajwi' xk'amok xkoho rik'in xna' xyuwa' li ixq. Ink'a' chik nachal raatninkil li xna', moko k'amok ta xb'aanu, k'ame'k xb'aanu taawab'i, ki'a'an xq'axon chire kab'lal. Qaatinaqeb' li qana' qayuwa'. Ut ink'a' tooruuq chi chalk, pero qab'oqaqeb' chaq, Ayos, mamá, ma sa laach'ool, sa linch'ool a'in, ut laa'at ma sa laach'ool, sa linch'ool awa' us, b'antioxi li Dios, di? B'oqeb' chaq, ink'a' tatruuq chi chalk. B'oqeb' chaq. Pero wank qe laa'o, maawa' naqak'oxleb' ta qana' qayuwa' toj sa' li rahilal, toj a'an naqach'utub' qib' laa'o li al, pero naq toj kawan, maajun sutaw naqach'utub' qib'. Qarahaqeb' li qana' qayuwa'. Qoxloq'iqeb' li qana' qayuwa' jo' naxye li raatin li Qaawa' Dios. Jo'kan naq arin nikinraqe' rik'in li raatin li Qaawa'. Nawaj xb'aanunkil jun li tijok sa' xb'een xyu'am qana' Angelina ut qawa' Rolando. Numenqex chaq qawa' Rolando, kiq'ehomaq eerib'. Ninpatz' li usilal chiruheb' laj k'anjel re li Iglesia Católica La Ceiba tqach'utub' qib'. Tootijoq, tijoqo sa' xb'eeneb' xyu'am li junkab'al a'in. Wi wankex ut laa'ex li alalb'ej, numenqex chaq. Wi laa'ex leex li familia, numenqex ajwi' chaq. Mare neketaw ara sa sa' lee yu'am, sa' lee junkab'al. Pero yehomaq re li Qaawa', xaqlinqex chixjunil xex tenamit tijoqo. Leex laj k'anjel oxoch, numenqex xaq, mare laat li ministro, ink'a' nak'ul la k'anjel li misionero, li katekista, tijoqo. K'emaq jun naqab'ich re adoración laa'ex. Wi wankex laa'ex li alalb'ej, mare laa'at li teelom, mare laa'at li ixqa'alb'ej, numen chaq. Tijonqex chirix leena' leeyuwa', b'antioxomaq re li Dios. B'antiox Qaawa', toj yo'yo li mama', chaqat re li Dios. B'antiox Awa', toj wank xkawilal linna' linyuwa', chaqat re li Qawa' Dios. Porque taawulaq jun li hoonal leemama' taa'elq sa' eeyanq, b'ar chi teetaw, maab'ar chi teetaw. Naq toj kaweb' anaqwan b'antioxomaq re li Dios. Tioxinqex chiru li Qaawa'. Jo'kan naq tijonqex leex li junkab'al a'in. Us ta neketaw li ra li sa sa' lee yu'am, pero ak re li qawanjik sa' xb'een li ruchich'och'.